Va ben, va ben, va ben, vediamo l'azione. Va ben, Fre! Va ben, Fre! Dai! Bravo, Ciccio! Però vengono prima loro da noi. Bravo! Bravo, Dado! Occhio secondo! Occhio secondo! Bravo Edo! Bravo Edo! Dai, bravo! Messo bene, Ricky! Guarda, calma! Vai là, vai là, vai là, vai là, vai là! Messi uno!